iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Nona, siga ka din nagpaiso? Tanda ni saan ka nalasin? Nakapimpintas ka magngaminen. Uray si Katanya. Napintas ka matlata. At damat kayam asawa mo. Ada pa yan anak mi kan ni Leonard, Ada kan ijay abroad, edi agkasar kami. Sayang nga. Ngamun sana bali. Alaan naktulata may sa aninang inton agbunyag ta anak yo. Ay, amom, nasurukan at talo titawan ni JR. Kasta aya. Tanya. Abayakas na ti panangkitam kanya. Agkat-katawa ka. Ngam, kasla at daliday kadagiti matam. Antan samat na kalumang aliday di tapusom. Tangiwat mo. Ang mga numangag na kanima ng melody. Kat sa baling tumanan ti panunutin na. Kapsat ka asawam ni Melody. Wen, saan mo ka diyan nakita? Asino ayatin ang pastriken ka? Ni Tata Ariston. Nabayag ang nagsarsarita kami. Agawid ako maitayan. Ngam isumot arimwar kayo iti kwarto. Ay, kasta ka di. Oray ni Leonard. Ang mga nurabiin tuuna yan inton makasangpet. Addan to sa baling nga aldaw apan nakamamok iti asawam. Ikuyog muntok iti inton nagpasyar kayo iti balay. Wen ay, kano gayam ti sangpet mo? Awan pa'y makalawas. Pampanunotag nagsubliak pa'y diabro. Jak pa'y met nga ron nakapanunot ang mga klon kadagiti agar-aram kanya. Ala ka. Bumakit ka na kas kanyak. Sige ka. Te amok nga ron no saan mo ang mapanunot ni makiasawa pa'y. Naimbag ta, nakaanak ka pa'y. Apaya na kami sugsug ka dimding di opisina, manang. Nadlaw ko, napabutingan pa yung empleyado. Mabwisitak man kadakwada, Leonard. Bugaw, hala kumaidan kay. Nagkikinisim dakiding. Anya ka di man nanti pagpupungdutan nyo ay. Ada sa nga ili ti asawa mo di balay. Anya pa'y ngay? Ay, napanunot ko tagpalabas lang ti oras dito opisina. Anya ko matidakas na no da sa nga ihilitan niya. Nagisarsarita ka kumamatan ha. Ay, amom nga awan sunggar adot-dot ko iti asawam. Aging ka kadita ha? Saan mo pa'y anaawat ni Tanya ti asawa? Nakado a babae, Leonard. DJ pala ang ababae, tinasawam, bakbakat ngam sika. Ah? Amo ka, tikinabak nang mula ang tikinamat na kan ka. Apay, asaan kayo pa'y laanag ko yung kini Leonard no naggapo ka iti opisina na. When now, rabiin tumanay no sumangpay. Ada ka no pa ikamakam na nga ilipas. Unggayam, nabayag ka day na nakapano ti sa nga ilinitan niya. Saan mat ang nagbayag ni Nuna? No, nagayam tinagan na. Kabayag ka noon nga gayim da. Saan ka no pa'y ang nag-abroad ni Nuna ide? Siyak kinang pastrikin ko ana. Na, naglaing kayon. Nambaran nyo ng pastor kiti sa inyo nga amaw. Apay nga agpungtot ka, Melody. Aklunem kuman nga agasawan datanya ken Leonard. Naggasatan ni ta babae tatang. Amo ka, tikinabak nang ni Leonard, tikinamat day ta babae. Jesus apo aya, mangig na kanitan. Ay, uray man, anya kuma. Day tamo na Leonard. Saan lang na nakapilpili mo titi sa bali? Ha? Ay apo, saan ka maawatan no anya ti pangguraam launay?
Amangan Mike no umapal ka laeng. Tatang, no ipalagip yung mana ni Ismael, ay di yun ituloy! Kagurgurak di dyan lalaki! Mabiit man laeng. Kumusta nga agpaison ni Ismael? Awan meten. Kung alang arudo na sa inyo ay palagip pa'y, tatang! Hindi lang kung analpas anatay! Awan ti ka-iskan ng asawa! Asit ka ko maitay daman ng melody kan tatang. Ngamtsa kong nagpadlaw. Tanangag ko tinagubsang apa nagsaon ni manang melody. Ang nilauunay ti kurkuraan na kanyak. Oh, Tanya, pagsangsangit ka? Isimang kagaya man yun ay sana nagsangsangit. Napuling anak lang. San ka nga gulbod? Anya mo ni tinaramid kayong kanimanang melody? Awan. Diyak kaya da siya tiga po na agsubang kayong agkapsat. Pasensya ka na kuman kang kuana. Ngam ure anya tararamidin na. Awanan mawalin na. Kasawatan. Kayat ko anaragsak kay tidinak. Owen gayam. Dandani mo tinalipatak nga imbagakin ka. Pimasyar itay aldaw ni Nona. Tay kanayon ng istorya magayim mo? Nagtrap-trabaho di abroad? Masimang pat kaya man. Wen, kaya't nakakumaam-am mo. Aguyog tanto nga pa siya rin balay da. Ay, kanayon ngamin nga do ti pagkakumikumak. Si kantulatan ti mapan. Awisim tulaan nga namang rabi tayo. Ni manang melody ti pampanunutag. Saan naman nga taabastosan ti kayim mo? Saysayat mo't kiti. Nududua kami lang nga pa siya kaninona. Tanya, ay kung matamawawatan na, makumikumak ka dagiti negosyo. Ngam, ay eting kaunay. Agyamanak. Ay ayatan ka matunay, Leonard. Sige, magpurugtan. Masapak man ang ngagringin ton bigat. Sige, maturog ka lang tan. Rumarak bin. Kitaag ni JR iti kwarto na. Sigurado, inatag manan ni tatang. Kay kahit na ngamin ani tatang ti kaidana. Ano ba yamon? Ureta kay kayat mo't ni tatang. Nakadagtakil gaya man ti balayda. Baknang dan. Awanan Apolos kay Karyak. Ad-adamanan maawan kay Mudingak. Adarimar. Ditataris to. Kumit kita kanyak. Pumanap ako na. Saan nakmat katanalasin. Mailiw akong unay iti asawag. Ngamamok. Saan na ko napagtatagkunan? Tadyak kabaalan na ipaayan iti nasaya at abiyag. Saan naklakit di ang nagbidot? Ni Ismael lakit di dayjay. Anyat ko na yun, tatang. Ismael? Sa di na ginagakitaan niyo? Itay rimwarak at danadlaw ko nga umar-arubayan. Saan naklakit di ang nagbidot? Ni Ismael dayjay. Tiawanan pain. Pagkasan na tagpakita. Melody, anya launa yung tinadagsin abasol ni Ismael. Nagkasar kayo, katrumbang laeng nga agsinubyan kayo. Tatlo ang niya, tatang. Ay, laki, di kayat nga at nga griga takiti den nana. Awan sirsirpina. Awan pulos ti ambisyon na. Ngam di ka mabain iti sawen na iti tao. Nulakit ag tinulong kayo, kabailan nyo tilumungaw. Tatang, mapalin ka di, huston. Saan tayo napagsaritaan day ta? Sumardan kayon. Saan to na mapasamak nga sinublian kami kin ni Ismael? Ay, anyaman nga tan ti pagpungpungtutan ni manang Melody. Diyak namin maawatan ti pagsarsaritaan da kan ni tatang. Ay, kaya.
Naipakada kun ka ni Leonard di pa nagsarak mi ka ni Nona. Agpasyar kami. Ngam, yawag kumutlaan kan ko, ana. Ada ka din libata mong ibaga kanya? Leonard, rumwara kinton madamdama. Amangan ur-urayan na ko ni Nona. Bakit mabangga? Nalpase na nakapagpagada ka kanya. Napanunot ko nga rod ayawag ken ka. Amangan no maibayaga. Ket saan nakto amasangkutan. Ni manang melody nga minti pang panunutek. Anyaman ti manggag mo kang kuwana. Baybay am lagtan. Uwen, kasta mo ter aramidet. Agmay saka madapin masyat dito'y balaytan niya. Di kayo kumanagkuyog kini Leonard tapno maamamok mo. Kanayon ngamin nga ado ti pakakumikuman ni Leonard. Nagkasat ka na nakaasawa ka iti adda mabalin na. Nakurapay mati pa nagbiag da idi. Ngam idi nakapagturpos, nag-abroad. Kat idi nakaurnong. Nang bangon iti bukod na ang negosyo. Kita lang agpaiso ti biyag. Ni Leonard, tinaikari para ken ka. Siguro. Apay ang mapilpilitan kang umisem tanya. Mabitlaan, tamangi sagana ak iti meriendata. Ay, nasapa ka man asimang pet, Leonard. Ewang gayam, awampay ni Tanya. Nagpakada kanya klatang. Bayan nyo? Uray taman manumatarumar. Nih, anyat talang kiyawan nyo. Ay, adda ibagagkan ka. Ha? Sa anak lakit di anak bidot. Di Ismael dyan nakitak. Ha? Nakakita nyo? Nakita nga umar arubayan. Nakadlaw, kat pimanaw adagos. Kamangan numailiw iti kabsat mo. Kasta nga ta, tata. Itamang pa. mailiw ti bagbagayo tatang. Makaungit ka man na dagosen. Ay, Saan ka di nga imbagak kada kayo tatang? Diyak kaya tinapagsaritaan day jay alalaki. Tatang, ay, panawan na kami mampailangan kinimanan. malangaron panawan kayo pa'y. Sige, tagsasarita kami pa. Okay, anya ti pagsaritaan ta. Saan nakabibiyangan? Diyak di asawa ma. Ang mumayan no da sa bali ka relasyon na. Nagdagas nanti panunot yo. Apay nga kay ta. Diyo pa'y lamaawat. Anya la unay ti diyo pangayatan kinitan niya. Karagragsak kang agsarsarita itay. Ita, agluluwa ka mo ten. Pasensya ka lang kumana. Sa anak bidot itinapaliiw ko iti sinarungkaran ka. Nakalamang tiladay kan sa iti pusong. Asingad tangag kaya. Kat italik ko ken ka ti palimot ko. Nagigasarak lang ka ni Leonard. Kamtsakay ay atan. Tanya, uray adan anak yun. Makonsensya namin ang basbaso lang ka ni Leonard. Saan mo kadipay analipatan ti kaayat-ayat mo anang baybay idikin ka? Diyak ipadlaw ko ni Leonard na nagsangitag. Pagkawalan na ko ma Leonard. Makonsensya ako. Tsaka muna niya ti aramida. Iti ka nito amamuam asan ka ngay-ayatan. Ulay at tantanak na. Naka-aircon lang aro din ti kwarto. Puduto na pailang. Iso anak di ko sakmanan. Nih, naturog mo't kaya mo ni JR. Wen, ay na, kasla na iliwan itay si Mang Petak. Mas tawag nga rod. Imbaga na makiturog ka datan. Awang gayam. Inawis mo amang rabi ni Nuna dito balayin ton bigat, iti rabi. Tapno mamamok ko mamay. Ay, nalipatak meten. Ang mabalimot nga awaga. Kahit ko amam amo ti gayam mo.
Balasang pala kayam. Apa ya di na mapanunot ti makiasawa? Ado ti agar-aram ken kuana. Ngam, tsak man amok ti nona. San pa'y anala daw? Malagip mo pa'y? Kunak no saan ka mapaano ko di din? Manglaglagip ka manen. Tanya, I love you. No, amumla ko mahal, Leonard. Nagsapa ka man nga imawag. Kaririin ko pa'y laang. Napatag sa tibagam. Friend, kaya't nakakano ama-ama mo ni Leonard. Nalipatak ba't tanyawis ken ka amang rabii ka dito'y balay. Apag iso, ada na pintas a pambarko iti dayti laki nga gar-aram kanya. Anya? Itaam kat na pagkatawa ka. Ang sanak nga agang angaw. At dalakay nga hawayano nga gar-aram kanya. Sakbay ti alas 6, at da akong dita. O sige nga, Ruden. Ituloy mo ti maturog. Bye, Tanya. Bumangon ako. Anya nga ta iti di pakalipatan ni Tanya iti sigod akayan-ayat. At asawa na. Mawatak met kiti tirik na. Sakbay anaam-am muna ni Leonard. Ado, tinagbalin akaayan-ayat na. Agpapada da adi na pudno. Oh. Nona. Nagyaman nagtapinat gamti awis ko. Nabayagan nga si istorya na kanitan niya kanya. Ket, anyamat tis istoryaan na maipanggap kanya. Ala, saan ka madanagan? Pasiga na pipintas ti ibagbagakin ko na maipapankin ka. Kas kumatik kinapintas mo. Naangaw kagayang. Ang agyaman na Leonard. Mabait lang. Apay ti kabsat mo kan ni Tata Ariston. San mo apakadanagan ni da? Madamdamadan doon ang mga kita. Ay aywanan ni tatang ni GR. Idin to ta. Sana mapanawan ni Manang tiboy-buyaan na. Nasaysaya at kung mga agpaiso, nagsasango tayo amangan. Dahil tagay mo ni Manang. Manang Melody, naimbag Arabi iyo. Manang, kumamakam kan. Inebang kumamutin ta GR kan tatang. Nabayag ka pinaliiw ko, tatanya kin Leonard. Kaslaawan mo ti problema tang agasawa. Naglailo ni Leonard iti gayem ko. Manang Melody ti pilaw. Nadlaw ko ti kinatangsit na. Iso ang tiyakon nagbayagpay. Anya ti? Saan ka nagbidot? Tao ti nakadasay ana silangan ti kutsek. Dara-dara. Intarayan lakit dito nakadungpar ken kuana. Mabait lang. Kasla malasin ko daytoy. Ni Nona, apay nga ta. Nakasangpot nga ta na Jabalayda. Hello, Nona. Aday bagag kang katanya. Anong mabait lang. Adda ka din ni Leonard iti asidag mo? Kasarsarak na iti banyo, tapudutin ka noonay. Apay ka di. Anya ti kayat mo ngay baga, tadi mo kayat amangig na. Maipanggap tayo iti sigod akaayan-ayat mo. Anya? Diyos ko, apay akas to'y matan, di ba nagkabagabag? Nakita ka nakadasay iti kalsada.
Amang ano, intaray ang tinakadungpar kan ko na. Awan buot na nga intaray ko dito yung ospital. Nona, saan ka nga taan nagbidtot? Diyak mabaling tagpitod. Isulakit di. Ipakadanagak. No saan ang makalasan? Saan ko kaasimat, Nona? Kasano nga ron? Makaumay ka dito ospital. Rimuaran ni Leonard iti banyo. Si kapay lang ti makaamo dita. Baliwang to ti umawag. Uno, siyak to ti mangawag ken ka. Sige, bye. Oh, Tanya. Inidap mo ba ito cellphone mo? Asino yung mawag? Ni Nona. Inyawag na lang nga nakadano ng ijabalayda. Kasta ka di. Pagkawanan na kumano na kulputa, Leonard. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakaringkay pa yung maglagaan, tatang. Ni JR. Maturugan iti kwartok. Lumakareeng ang mga nuuman latiw. Kat dumawat iti kwarta kadag iti nadakkel na. Si kansa magandit at akay kayat na tatang. Mabaybayan nga minitan niya. Nakasao ka manan iti saan anasaya at kanditan niya. Talaga ang maditirik ng kenkwana. Amang ano kaya yung paitimangan? Ay nabsuga ko na. Naimas ti luto ni Tanya. Dahil tatimay saan ang ngayatan ti kapsat mo kenkwana. Ngam no saan abak nang tikabsat ka? Ay, dyan lang maun. Adda ka di mo. Ayan, ay masalutun na. Awan tatang. Ha? Awang kumamot ti kasto abiyag ko. Nagtintin na kami pailangkin ni Ismail. Si kaabis mo tinakalagip iti asawam. Nagbidot kayo na pampanunutin yung akailiw ko, tatang. Awan kas ka na nga asawa day jay. Tila babawi ka na kiasawa kan ko, ana. Ginundawayak ti iruruwar ni Manang Melody. Langam tinapuyatan ang nagbantay dito ospital. Maasya anak ngamin kan ko na, Tanya. Diyak mit makasarita. Tapno mapakaamwak ko mati pamilya na. Kat, kumusta ti kasasana? Awan pa'y puot na. Naispal ka nun. Day tatiim panamnama ti doktor. Urayim ka diya makapuot? Nona. Diyak mabalinti agbayag dito ospital. Amangan no agatap ni Leonard. Ay ayatan na kunay ti asawa. Kat diyak kayat apasakitan. Kaya't naasawan day ta. Ay ayatamat ni Leonard. Saan dito ospital ti rumbang apagsaritaan ta. Maipapan iti day ta abanak. Dayta, bigbigam anaim ba? Saan ka di aday to? Ti inay ayat mo unay anang baybay akan ka? Nona, tsak mawatan ti malikrik na. Nakakaasi ti lang ana. Nagkutungan. Sapay nagadug ti donor na. Awan asi day dyan nakadumpar kang kwan. No jak ko man nakita. Nataylatan iti kalsada. Naimbag ta si Nardengam. Nona, naggaraw ti ramay na. Makapuutan. Ang yaman ang Diyos ko. Kasasok. Kasla marikrik na ti saan asag-isag awain na. Gapo kadag iti sukat na. Sabino, di ayan ko. Kan asino kayo? Adda ka dito yung ospital. Saan na kami kadi amalasin? Nona? Tanya? Kung nasaan ka na magkita pa, Ismael? Kalpasan. Dahil di pa nang baybay am kanya.
Kuna ni tata nga rimwar ka kano itayawanak dito balay. Sa dino tinapanam? Kuam manang melody. Kanya nga tati pagkak. Oo, bakit kita na malatan? Agpudno ka man kanya-kanya. Adda ka di kasin sinarak mo sa bali alalaki, ha? Manang, nagdakas matkanti pampanunutam. Ay atik unay ni Leonard. Katsak kabailan aliputan. Sa dino nga ro tinagapam? Sinarong karak ni Nona. Naibayagap. Tanapan kami pa'y ngamin nagpasyar. No kaano lang nga nagkita kayo? Nang rabi ipay dito balay. Amo ka sana nasaya at tirik ng kanya. Gaputaging gaita. Saan mo pa'y laing ama aklon asyak tinasawa ti kabsat mo? Na! Amumunti bang sungbat kanya ka? Ha! Nagado a babae? No apay si kapay laang tinasawa na? Nasaysaya at atyak sumbatan. Ha! Ginundawayan mo tanti kinapak lang ti kabsat ka, ah! So nakaragragsak ka, ah! Amok la kumaakas to'y tilak amag kanima ng melody. Saan naglakuman anak ya sasawa ka ni Leonard? No dado nga, makonkonsensya ak. Pagkawanan na ko, Leonard. Ikarkarigatak mat nga akman ti pagribangak kas asawa. Kumusta nga tanti kasasaad ni Ismael? Anyalakit din ti panagsasaom kinitan niya, Melody. Apay nga aging gaita kat saan mo matlaangan amaawat na agasawadan ka ni Leonard. Da kayo tirumba nga pagungtak tatang. Apay pinalubusan nyo ni Tanya. Amok no apay akas ta titratom kinitan niya. Kaya't mo nga iraman iti kinaliday asag sagrapom ita. Nay, anya dito problema yung kini Melody, tatang. Ay, manang ko na kuma. Naibag kasi mangpot kan Leonard. Inra na ni Tanya tirimwar itayawanak dito balay. Manang, isarding yung kumaritan. Diyak kahit ada kami nga gasawa ti makagapo iti panagsinong matayo. Baybay na kami latan kenta niya. Mabalin ka di? Manang Melody? Pasensya ka lang kuman iti kapsat ko. Si ka lang kuman ti makamo ang mga waawat iti ugali na. Saan na maaklon na siyak tinasawam? Nakurapayak lang. Sa natataang anak ng itisika. Sana problema da ita. Talo atawon mo't lang. Yan sana da ita tirason. Kahit nang sang ipada na ka, asan ang naragsak. Leonard. Saan na napagsaritaan da ita? Ang mga nod adda pa yung makagura ti kapsat ko. Un kayam. Nagkita kayon kanuna? Well, nagkita kami. Tatang, saan kayo pa'y gaya manapan ititalon? Ay, uray inton bigatin. Uray ta nakagay kakmatan. Lumabalin. Saan kumaakayat ni Leonard nga agtalunak? Langayo pa'y tinapigsa. Saan ang madlawan na tangan kayon? Tatang, sumurutak to kada kayo inton maminsan. Ay saanin? Kamabain kan ka. Manalon mo't dagiti dadakkel ko, tatang. Narwa makitirigat. Basta, kanya, pasensya ka na kuman, kanya Melody. Uray kasano ti panakisaritak ken kwa na. Saan nga agbaliw ti ugali na. Tatang, ang mga nukila at asumangpet. Kagura na asyak ti ad-adda a kanunungan nyo. Dakman ammo iti dayjay ang babae. Sapay la kumaat ang maawatan nanto ti amin. Agyaman na kiti panang sarong karmo kanyak.
Dona, utang ko tibiyag ko kan ka. Awan ti anyaman na. Awan gayam. Naimbag ta makasarita ka na nasayaan. Kayat mo, tapakaamwag ti asawam. Saanin? May ramraman ka lang na pagsasawan na. Kagurguran at ti asawa. Anya nga minti na masamak kada kayo. Nauman nga grigrigan. Basol ko matlalang. Awan ambisyon ko. Mitan niya. Saan mo anam namaan asarong karan na ka dito ospital? Dakalakit di ariribo, numaamuan ti asawan. Nakiasawa matlagayam. Nabak nang tinakiasawaan na. Basol mo matlaan, no saan kayo anang katuluyan. Saan ko siguron ang maulit asarungkaran iti ospital ni Ismael, Nona? Sikala ko man ti makaamukan ko, ana. Maawatan ka. Awanin ti ka po nang agkita kayo. Amangan nga min no ad-adda nga agatap ni Manang Melody. Pinagungtan na. Ta, inranak ka no ti rimwar idi awan dito'y balay. Nakaharwan talaga ti ipag. Naalas ti ugali na. Isungat ang nagsina da iti asawa na. Santa ko man napagsaritaan ni Manang Melody. Naimbag da kabagyan ni Ismael amayat amang bantay kenkwana dito ospital. Nagsina da kano iti asawa na. Kasta ka di. Kakaasi tilangan ni Ismael idi sarungkarak dita. Awan gayam. Saan mo kumatagidagsan da ito sa lutsod ko ha? Ay ayatem ka di pailang ni Ismael? Ha? Diya ka amuno ka sa asong batak dayta sa lutsod mo, Nona. Diya kaya tiyag basol ka ni Leonard. Gapo iti pan nakakumikom ko iti negosyo. San kayo na masangsang iti anak ta? Ngayon ipasyar kayo inton bigat. Maawatan ka. Tinapatig kanyak. Mariknak ti panangipatig mo kanyak. Siyak lakad iti mangipatpatagking ka, wino agay-ayat ken ka. Leonard, ada ka di pa nagduadwam? Amangan no ko na masabsabidungan ti panunot ko. Amo kapatpat genak. Tasan ka kuman anak kay asawa kanya. Ken naadaan iti may siyang anak. Nusan nak ngay ayatan. Agya manak unay iti panagayat mo kanyak. Naragsakak iti danam. Naragdagsak ta kumamanen. Numaadaan iti kapsat ti anak ta. Ore may salahan. Nang runa na babae. Kahit ko amadaan ta pa iti may siyang anak. JR! JR! Napanahanan da nga ubing. Inlam mga na mga tiloko. Eh, JR! hello day. Itaman pa'y asapulim ni JR. Saan ko nga makita tatang? Inlam mga na mga tana. Kasano asaan nakaakabuteng kita na uyong kamit nga main. Nasaya at maid. No umasidagmat lang ang tiniknam kan kuan. Nagadupay lang ay bagbagayo kanyak tatang. Di pa ila ibaga no sa dino ti ayan na. No naandaan kayo kuma iti anak ken ni Ismael. Dakkel kumaitan. Ay, anya kay laki din aya sa bali man ti sungsungbat yun. Wine. Nagkukuyong darimwar. Impasyarmat ni Leonard dagiti agina. Tadi pa sigla trabahon ti pampanunutan na. Di pa ila ibaga tagos magkanyak tatang. Ay na, makapasurun kayo. Matmaturog matgamon ni JR. Nabanugan ang nagay-ayam dito parke. Nakaragragsaka kitay. Kaduan na ngamin ani tatang ti kadwa ka mangipaspasyar iti anak ta. Talaga nga daw ti pagkamtutak. Kada kayo iti anak ta. Ni Manang Melody met. Aday tirik nana. Kini JR. Owen kayam. Awan ka di ti anak da iti asawa na. Day tapay siguro ti may sa agapon ha. Nagtungpal anariribok ti panagdinada. Naalisan ni Manang Melody. Iti panagsikog na. Naan-anayon anaimbag dagiti sugat mo, Ismael. Kuna ti doktor, amabalin mo ti rumor dito ospital. Talaga asaan na naulit ni Tanya tinang sarungkar kanya dito ospital. Saan mo anam namaan deta? Di na kaya't amariribok ti panagdinadang agasawa.
Ti pagyamana, nakalasat ka iti pan nakadungpar mo. Uray binaybay anak ko man. Nasaysaya at natayak. Naawan serbi ti biyag mon, nalawa ti kalsada. Nona, Basol mo amin dagitoy ang mapaspasamak mo, Ismael. Anya nga tati aramidin na Ismael. No maamuan na kasi lalagip pa ilaang ni Tanya kenkwana. Nakaturo ka tagos ni Leonard. Agpadadakan ni JR ang nabandog iti panagpasyarmi. Nagsingpad ti asawag. Nakadungtungo kanya. Sana apulos amadlaw asan kong ay ayatan. Inaklon ko ti panagayat na. Ken nakiasawa ken kuana. Tanariknak tinapudno apan ang ipatig na kanyak. Sa ingkedeng ko, akayat ko matenti maadaan iti turong tibiyag ko. Ano lang titawin ko. Idi agayan ayat kami ka na Ismael. Binaypay anak. Tumramanan tilwag. Kaanon to amaakas tiliday kan saem dito'y puso. Apay ngagdardaras kayo asim tatang. Ay. Kaslada sapsapulan niyo. Melody, umay ka man. Darasam! Ah? Melody! Apay ayat tatang. Kas kay lamor uraman. Nakitak manan ni Ismael. Ismael? Oh, apel kasta una timulagat mo Tanya. Saan ka makibiyang? Ha? Yawanan bain nga Ismael? Ay, Melody! Saan da kasurutan tatang? Siya kunti makamoy di dayjay lalaki. Jesus apo. Talaga natangsit ni Melody. Dahil tanga ugali na tinagsinaan da nga gasawa. Ha? Tatang, Ismael tinagan ti asawa ni Manang Melody. Wen, saan mo kadipay nga amuday tatang niya? Saan kayo pa'y mat ngamin nagkit-kita sipod nagdina kayo kan Leonard? Ay, aday tamanan ni Melody. Agyaman ka lalaki. Ay, no nakita ko lang Ha? Agaluwad ka kanyag. Tatang, sumre ka kun iti kwarto mi ka ni Leonard. Sige, balasan ko. Kapasuron. Ang ano si Kapay iti pangipapasan na iti pungtot na. Gaba-gaba ang pilaan. Makalwak pa ikitin. Nairanran na lang ata. Nagkan-kanagan da Ismael asigod akayan ayat ko. Iti asawa ni Manang Melody. Ni Leonard. Hello? Halo. Oh, nimbag man ta sinong bata madagos. Ada iti kwarto ta. Ada ka din napatig nga ibagam kanyag. Awan mo't kiti. Kumusta ang kailangan iti anak ta? Nakaturog ti anak ta. Kabayatan ti panagay ay ayam na. O sige nga din. Ituloy ko ti trabaho. Bye. Bye. Nagsangsango kami lang atakan ni Leonard. Amang anodyak na ilimod. Ti pan nakariribok ko. Itay ka kanupay nga gururay kanyak Ismael. Awad gaya, agmerienda ka pa'y. Agyam anak. Saan ka ngagbain pa'y? Ni, kaslanta pa kariribo ka. Dinandat ko tiyag parang iti asawa. Ngam nagbuto anak. Iso adya ko tuloy pa Mabuting ka? Ito nga ta nadagsa na nagbasulam iti asawa ma. No nilukom to pa'y nga minitan niya. Ako ka nagbidutak. Basol ko. Ngam ad-adamanan ang nagbidutak iti pan nakiasawa ka. Saan ka kadi ang masayag iti pa nag-asawa yun? Ornosem ti biyag mo Ismael. Iti kasta, nakasagana kanton asumarang iti asawa. Amang ano nakapanunot ni Ismael. Kahit nagagsindoblian kayo. Dayta ti saan to ang mapasama. Ngam nagkasar kayo manang. Amo ti tao ken iti matang ti Diyos nga agasawa kayo. Ay di naman bibiyangan. Tiki di asawam ti siputam. Anya man ang ti problema kinitan niya ay. Anya manan dahil pag sinisinlubangan nyo nga agkabsat. Ay sos apo aya, si Kamelody. Kanayon anang ato takimak mo. Di mo laan mo ti makisarita iti naalumamay. May sakay mo tatang. Ay,
Ay, unay kit din ti kabsat mo, Leonard. Pati siya nga amayaw na sabrak ti panakisarita na. Da kayo lang iti mga awat king kwa na, tatang. Amoy mo tintugali na. Ay, nusakla ko ma, ti makaranak kin Ismael. Kasaritak anasayaat. Ado manan tinagukrad karagiti sawong ti Rosas amula ni Manang Melody. Makaayayo abuyaen. Oh, ada lalaking agturong dito eh. Oh, sana ka diyan nagbidtot. Tanya? Talaga ka diya sa anak na inggaan, ha? Ismael? Melody? Anya tin bagbagakan ka dahito alalaki, ha? Tanya? Awan, Manang Melody. Ala na sumrikan! At tinggalkan! Nanya ngamin ka aramigam ditoy! Sige, panawan kayo na. Hindi tayo yan. Ni Ismael, asikot takayan ayat ko ti asawa ni Manang Melody. Tsak magawitan di pa nagarupos ti mag. Ni Ismael, ti lalaki nga inay-ayat ko. Anang baybay akan niya ka. Iso kayang ti asawa ni Manang Melody. Kasanon dumamon na dayto eh. Kumangan at damanan aguraan na. Inona, nakalagip man ngay maawag kanya. Tsak ay nasangon a pinasyerte kayam ko. Hello, Nona? Kumusta ka, Gayam? Saan kan samad ka na makarwar? Kapo itinatangsit ni ipag mo. Naimbag kay mawag ka. Hantay pagkakang ka, Nona. Nagkita kami ka na Ismael. Anya ti kayat mo asawan? Nasarakan na ka, di tabalayo? Uwen, Nona. Imadadapay amakla at ka iti daytoy amamuam. Anya day jay? Inton may kanak iti gundaway amakarwar. Agkita ta. Kat ibagaktukan ka tinaduktalak. Mapurpurtsaan lang sa iti day tako na. Inton agkita talaangan ti panangibagakan ka. Ang mga nudyak mapuutan asumrek dito'y kwartumi ni Manang Melody. Kat mangag na ti pagsatsaritaan ta. Asano amarisot ti parikot yung agasawa. No pagturayon ti pungtot ken gura iti pusom. Ay, awanan ti panggap ko ang makikinaawatan kin ni Ismael tatang. Angem kastoy kayo kadilatan. Kanayon nariribok ti biyagyaw. Naimbag ko man o awan mairamraman. Agraman ni Tanya, iramraman mo pa yun. Awan ti pakainaigan na iti dayto abanag tatang. Ay, tsak man maawatan. Wapay nang tagsantirik na kan kwa na. Gapo tapag turayem. Nga adipin na katigura. Awanan makitam anasaya at iti aglawlaw mo. No, apay nagparangpay lang ni Ismael. Awan ti sirsirpi na nga asawa. Ay saan mo kumaasawan ti kasta, Melody? Kabayatan ti panagdan naming agasawa. Awan talin na ay tirik na tatang. Kaputa kayat mo agun oden tinarigat mapasamak. No kumangay ag tinulong kayo nga agasawa. Ay, huston tatang. Saan yun nga ituloy ti kayat yupay nga ibaga? Dagamot lang diti kwarto ta. Mabit lang. Nagsangit ka. Oh, saan? Anya kumangay ti pagsangita. Akonsensya. Nadanunak ngamin ti panaglalaaw ni Manang Itay. Inilaw ko. Inraman nak mo ito na kinagura. Amangan ko nak no kinapungtot na kamanan. Naamuam ka di? Noan niya ti pagpungpungtutan na. Imay ka nun Ismael. Sayang kitasan ko anak kita. Kasaritak ko ma. Ano niya? Tamon lang ko ma. Ngam sana mapalin amaamuan daytoy ti asawa. Ni Ismael, asigod akaayan-ayan mo. Iso, ti asawa ni Manang Melody. Kasanong arutato yan? Nona, manipod nagkita kami ka ni Ismael.
Ken naamuak nga isugayam ti asawa ni Manang Melody. Mariripukan ako. Nagmaagan ni Ismael. Nagsingpet ka. Insukat nakakit din kini Manang Melody ang nakatangtangsi. Diyan ka mo. Nugapo ka ni Manang Melody a binaybay anak ni Ismael. Kat, anya ti plano? Diyan ka mo, Nona. Makonsensya ka. Amo ay ayaten nagtiasaw ka. Ada ka di basol mo iti asawa mapakakonsensya. Maag ka, noy ayatin pailaan ni Ismael. Nona, adan sa sangailim. Sige, agawid ako na. Ismael? Saan pa'y asimangpert? Napan ka no ijay balay danuna. Saan na ka di nga inyawag kan ka? Saan tatang? Ang mga nun nalipatan na lang. Aho, yung gagaran ako ng di Leonard. Ambar na lang nga sinarungkaran tigayim na. Ngam, amang ano da sa bali, akin na sinarak na. Melody, anya dahi ta nga ibagbagam. Nasingpot ni Tanya Manang. San ko mamot ati asawak ti pagpupong tutam? Adulamit! Di ta kayo manlangan? Oo, na yun ti kabsat mo. Wan nga ron tatang. Nasanak lang agtuptupal jak lamon. Ayan nga tan Ismael. Sakla ko mati makaranat na kasaritak. Jack naman na makita kay di balay da Melody. Di mo ibaga ni Leonard ti asawa. Wen, iso ti asawa. Kasta ka di. Kalpasan ti manuata wen anak sa gaba. Gapo iti panang baybay ang kanya. Nasarakak ni Leonard anapudno ti panagayat na kanya. Pakawanan na kiti pa ng baybayakin ka. Nalpasan. Santan ang may subli ti napalabas, Ismael. Aping hagsangit ka. Siya ka di pala ang ti ayayatan. Panagkunam, rumbang kadipay nga ayatan ka. Amok na adda na sa anak ang maikarikan ka. Pagasap ni Leonard. Dati pang panunutan. Kan gaputabak nang ni Leonard. Naragsaka. Nagasatak. Puno, nagasatak ka ni Leonard. Tay ayatin nagpunay. Saan akasken ka anarukot ti panagayat na? Nudyak na dlawad dagos di sa sangput mo. Ang mga no kakadagas man ang tilnak amoy di kapsat ko. Narwamakon ka ni Manang Melody. Agayan ayat tapay lang iti. Nadlaw kon adinak kayat para ken ka. Nang runa lang aruden iti agasawatan. Sanak ana ito Ryan. Iti kahit kong aramidan ni Manang. Inatap na ginundawayak ti kinabaknang. Ken gaputa ubing ka ngam iti siya. Amok asa na day tatirason. Kayat na amay pada kakingkwa ng agsagaba. Iso at pampanunuta ka sa pulan, Ismael. Anya? Tumulungak amang urnos iti parikot da. Masapol ngag dinadamanan. Nunaskan at tulungak tap na sumayat tibiyag da. Aramida. Nung nga taipod numlangan kini Leonard ti maipanggap iti napalabas yung kini Ismael. Barang data ti pagtanlaan ti konsensya. Diyak ka ba doon na? Sigurado? At ang kaguran at ni Manang Melody. Amang ano kaguran at tumitan ni Leonard. Kalpasan abinaybayan na ka ni Ismael. Numanupay atawan ti napalabas. Nagamam mo kayon kini Leonard. Sana ka nakasagana iti day na, Nona. Urayam ka di pay laeng, ani Leonard ti makadoktal ti amin, tanya. Ang mga no, ad-addan to nga agatap ni Leonard. Kan maamuan na asaan mo gayam ngay ayatan. Nona, pangasi. Lading intek, tanya. Saan ko apanggap ti mang sair itirek na? Napatag ka unay agayam. Kan isakit ka launay.
Inawis ka dito yung restaurant. Takayat ka makasarita. Naimbag tanayra na nakita ka. Anya ka dito ibagam kanyak no na. Mangan tapaylaan. Amangan nung saan mo doon amaganas ti mga. Ha? Ngam tapno awanan ti ado apalpalika. Kayat ko adamagan ka. Anya ka talaga ti planom itibiyag mo. Saan ka amawatan? Asino ti planom asublian? Ni Tanya abinaybayam akaayan-ayan mo? Wenno ni Manang Melody a pinanawam nga asawa. Agpada nakabaso lang kadakwada. Awan sir-serbik alalaki. Adamat lang detakin ka, Ismael. Ang sakbay ang makaduak ti may baga. Mangan tapay lang. Mabisina ko. Apay nga inisardeng mo ti Kotsem, Leonard. At batong mat iti restaurant, tinangi sardengam. Agmirida tayo pa'y tatang. Amok ka mabisin kayo nakas kanya. Ay, mabitlaeng. Ah? Ninuna day jay. Ah? Apay, anya tikit kita Leonard. Sa anak nagpitot ni Ismail. Anya, ay wen, isungag paiso. Mabit lang tatang. Mapan kayo ti restaurant. Kamakamak ni Ismail. Umayak to dita. Ala, agay ayam ka lang dito'y kwarto, ha? Amang ano, aglibas ka man nun arumwar. Kitne, nakarugrugit kan tumanan. Kalkalpas mo pa ila nga nagdigos. Ah, mabit lang anak ha. Amang ano ni Leonard Daytan. Tsakmat nang gagti ungur ti kotsen. Umayan! Masilo nga taday ito eh. Tanya! Hindi man ang melody kayo. Anya nga man ang tibaga na kanyak. Lumuna takas lakanayo na makabasbaso lakyan pa. Saan ka di pa si Mangpat da Leonard kan tatang? Jak pa'y mo't nadlaw ti ungur ti kotse ni Leonard manang. Jak amo nagkuyog na. Anya ti kahit asawan da ito, Leonard. Anya ti panggap yun, ha? Apa kinakuyog yun ni Ismael? Melody, pakawanan na kuma. Saan kanto ang mapakawan? Ha? Oh, Anya, kaya't mo mati makibiyang, ha? Tanya, pumano ka? Manang Melody, di mo bugkawan ni Tanya. Anya ayat ti pangiram-ramanam ken kuana. Paano kayo amin? Sana ni Tanya ti binugkawag? Dahil awanan pa'y na lalaki! Awan lakit tinabain mo! Tatang. Saan yun natutupan ni Manang? Makauma. Panawan tayo langan. At makamudan kin Ismail. Nasaysayat no duwadang nagsalita. Oh, Umay kanta niya. Makamukan ni Awanan ti rumba nga pagsaritaan may ti dayto ya lalaki! Nang agparbeng ka kumamit, agpakatao ka. Panawan na kon! Kaya't ko ti agmay maysa! Saan ko ang kasapulan dayto ya lalaki? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Katsi ka! Anya pa'y lang ti kadtam dito ya! O pa'y nagparang ka pa'y lang amin! nakita dakda Leonard kan tatang. Ket pinili ta ka sumurot. Talaga pagkakaduandag! Ismael! Pumano kan! Naggandak ko ma. Anya pa'y lang kumatidenggan kan ka! Ah! Anya! Melody. Ibok ko. Ibatam. Agparbang ka, Melody. Agparbang ka. Tanag! Nusan ka pumano? Sana ka maminggang agig ikis! At niya kalakit din, Melody. Natangsit kalaunay. Masya na kitinamayam kan Ismael. Ayan ni Leonard. Tiawanan pain. Pinagtitinulungan daktatang. Amok! Saan mo ang magustuhan tinaramid ko, Manang? Ngem no maawatam la kumati kalikagom ko, akayat ko ti makatulong kada kayo, tapno maornos ti biyagyo. Tapno agragsak kamuten. Anya nga gragsak ti bagbagam. Agkalma ka, Melody. Bayan tayo pa lang ni Manang. Tatang.
Isun ti makamo amang panunot iti nasaya at nga ramid na. Anya ti problema mo kanya? Ti asawam kay ti si puta manaimbag! Awan da kas nga aramiden ti asawak manang. Tsaka mo, no apay akaguram la unay. Anya ti ko na. Nukas na. Puno ti nagparik na kinitan niya. Nona, Jack pulos ni Namnama. Ni Leonard akamsat ni Melody ti asawa ni Tanya. Dakal ariribok na ito eh. Numaduktalan da ita da Leonard kin Melody. Awan panggap ko amang riribok iti biyag ni Tanya. No amumla ko man kasano ang pananggura ni Melody kin ni Tanya. Ilunod na lakit din ni Tanya. Kaya't ko akasarita. Nalpas kayo na nagsarita. At naan niya pailaan. Pangaasim Ismael. Maasyan ka kuma itigayim ko. Ni Ismael, asigod akaayan ayat ko. Isugayang tiyasawa ni Manang Melody. Pakawanam la ko man ni manang. Kahit milang kinitatang ama ornos ti parikot da kan Ismael. Ngam natangken ti puso ti kapsat ko. Slawanan namnamang agsinobyan da. Leon, Nalabas ti kapsat ko. Ketjak mawatan no apay ngiramraman na ka. Ngam da kaming tupay ngamin kinitatang. San na kaming kabilangan. Oray siya kay. Ang nervyosak. Kasano da ito yan? nakarik na ak iti panagbuteng. Nona, numaamuan ti agkabsat ti napalabas mi ken Ismael. Ad-adalakit di agurain at ni Manang Melody. Ay ayaten ak unay ni Leonard. Katsa kabagla na pasakitan tirik nana. Awan basol mo Tanya. Saan mo anagayatan? Akabsat tinagbalin nga asawam ti sigud akaayan-ayat mo. Gamamom ka di. Sana pulos adiningag ni Manang Melody ti palawag ni Ismael. Kaya't nakaakasarita ni Ismael. Sige, magisarita ken kwa na, Nona. Anya, saan ka kati ang mabutang? Awan dakis nga ramidan mi. No agsinublihan da Ismael ken Manang Melody. Saan amaliklikan nga agkita ken agsarita kami. Lading hitek, Leonard. Pakawanan ako, ma. No saan ko nga ipakada na ito yung haramitak. Nga masapul ang makasaritak ni Ismael, iti maudi akong taway. No anya launa yan, di pa nakairan-ranana. Apay ani ipay Manang Melody ti asawa ni Ismael. Dito ta, nagkaro tigura na kanyak. Adyak mat amo no anya kapuna. Nakita ka naggapo iti kwarto ti agasawa. Anya ti inaramid mo ijay. Naamwakin ni JR arim wargayam ni Tanya. Sa dino ka no tinapanan na. Yakam mo, awan mo't ni ibagbagha na kanyak. Apay, anya ka ti masapul mo kenkwana. Agtuwa-tuwa aka talaga iti dayjay a babae. Binagbagaan kay din, Melody. Asaan mo apakibiangan ida? Apay asaan ati parikutso ken ni Ismael ti risoteng. Ay, hagtal na kayo man, tatang. Tinansaya at awagak man kit ni Leonard. Ang mga nusan ang nagpakada ni Tanya kankwana. Anya ti kayat mo ang mapasamak. Agparnoy ka iti pagsubangan da nagasawa. Ay na, tatang. Idi pa'y laeng, madintirik na kinitan niya. Naragsak ti panagdenada nagasawa. Saan kumaasit ka ti mang parnoy iti parikot da, Melody. Makarik na ak iti panagbuteng iti daytoy a panagkita ta. Nga masapul ang makasarita ka. Jack ninamnaman ni Leonard ti asawa. Kasta ka di. Nagasat ka kenkwana. Idinto ano saan ka kumabinaybayan. Sika kumati nakakaas iti danak. Anya nga minti inararamid mo iti biyag mo, Ismael. Basol ko. Ada arapat ni Melody. Awan ka is-iskak nga asawa. Amok nga uray anya tira aramidak.
Saan na kun ang mapakawan pa ni Melody? Iso na saya at langin nga umadayo ak. Ni JR matlang tiad dari ti kwarto mi tatang. Napananitan niya? Saan ka di nagpakadakan ka? San mat? Apay, napanan na ka no? Awan mo't pakada na kanyak. Itaman pa'y asan ang nagpakada kanyak. Kalkalpas mila nga nagsarita iti may saad dagulit nga gar-arim kanyak. Nakita na ti asawam nga da kinasinarak na lalaki. Oh. San napod no dayta? Anya day ta akalukwan nga ibagbagang Melody. Amo ka? Saan da kapat dyan? Ngam tapno mapanagkam. Mapangka iti lugar nga imbagada ang nakakita ang dakinitan niya. Idi pa ila nga maditirik nagkat kan kuana. Mapana ko ni Ismael. Ang mga nusap sa pulon na kunti asawa. No kaya't mapahingag sinublian kayo kanimanang Melody. Urnusan ko matibyak mo. Agya mo na kiti day ta apalagit mo kanyak tanya. Agda ka po na. No api asaan ta nagkatuluyan. Anya ti kahit asawan daytoy? Leonard, Nalawag din ang ko. Sigod ka ang mga gayan ayat kayo. Saan kayo pa nga gamam mo? Iti agay na ayat kami. Ngayon binaybayak. Leonard, diyak ko makayat ang mamon dayto eh. Pagkawanan na ko. Awanan ka itibain. Hindi pa ilang ama ditirik na ka. Dakas ka, babae! Manang Melody! Awan basol ko! Saan ko aliniputan ni Leonard? Saan ka niya gulbod? Ay! Manang Melody! Panitan niya! Matamiti pa ng pungpung! Saan ka nga nawan, tatang? Uray papatayag na ito ang babae! Talagas ka na una yan! Saan na ba sulitan niya no sigod at kayan ayat na ni Ismael? Manang Melody! Ay, ayatik di asawak! Kaya't apat sa kitang diring nana! Kasi ka! Ay, dam ka di matikapsat ko! Wano kinayat mo lang din nagkaasawa kan kuwana! Kaputam mo, mamaykan na kay dinasaya at pa nagbiag! Sumumpat ka! Apay, ni JR. Gananya ti pagsangitam. Makonsensya ka. Gapoy ti panang lokom kanyak. Saan ka alinuko? Leonard. Mariknak nga ayatan na kunay. Katsa kaya pa sakit ak tirik na. Ngam sinaktam tiriknak. Leonard, saan ko abasol? Lusigod akayan ayat ko ni Ismael nga asawa ni Manang Melody. Nabayag ka din nga mong dayto eh. Naamag laang ani Ismael ti asawa di kapsat mo. Idi may dito'y akadwayo kan ni tatang. San kan ang makapagulbod kanyak. Anya ti kahit asawan ti panagsinara kayo. Ha? Napakabasulak na itakin ka. Pakawanan na ko pa, Leonard. Nakipagkita ak ka ni Ismael. Tapno matulungak ida ka ni Manang Melody ang mangurnos it ibiyagda. Ay, bigbigat pa ilaang. Arak tasang sangwamon, Leonard. Sigod mo tasan ka nga inom iti arak. Kahit ko ti manglipat baba ni ti arak tatang. Ay, saan mo kumaapapasan ni Tanya? Awan basol ti asawam. Baybay ang daklatan. Saan kumaaday to'y ti pakadadaulan ti panagdenayo nga agasawa. Nagkabsatan nyo lakit din. Saan mo kumaabay-bay ang tinegosyo? Ibusik lang riti tatang. Kan kay ko tak may mesa. Iso ang mapaling ka di. Panawan takon. Nona, tapasama kan ti pagbutbut nga. Ngam awan ti basol mo. Awan magtandi relasyon nyo kini Ismael. Makonsensya ak. Namaamuan na nga kapsat. Anak asawa ka ni Leonard. Asaan ko matayayatan?
Anadama na nakagura dagat. Ako'y namin. Anya ti manglapad kan ka nga ayatem ni Leonard. Numanon atawan nga agdandan na kayong agasawa. Nakasak ka diya babae, Nona. Am mo ka, Tanya. Saan mo kumasalutsodan na ita kanya? Inayat ko iti kasta unay idine Ismael. Ngam binaybayan na. Numariknam la ko mati sa amkinliday dito'y pusok. Saan ka kuman amakarip na iti sa amkinliday? Taadan ni Leonard iti biyag mo ang mga ayat kan ka. Nana, nagbali na nariribog ti panagdan namin. Amom ka di, binigbigat ni Leonard ti nagbartag. Nagistayan ako na. Asino ti nagpanggap amang padungpar kanyak? Awanan kay tibain. Ni Leonard? Sinalbag ko! Leonard, nunam na mga dabasol ko kan ka. Nawaya ka amang patay kanyak. Saan ka lumaban? Saan ko amaaklon asi ka nga asawa ni Manang Melody? Sigod akayan ayat ti asawa. Basol ko dayta. No saan ko binaybayan ni Tanya? Namnamaam, anam-among kan na asawam ko ma. Ulitin mo! Sige, patayin nak. Awan laban ko kan ka. Tanya ko matilaban mo kanyak. Awan ka sa kamatao. Wen, nakurapayak. Ket day tatikin nagura kanyak ni Melody. Gaputa saan ko ama ipaayan itinasaya at abiyag. Nadingiti ko na JR, anak ko. Patpatkan ka unay. Amok akagura nagtoy ti daytoy nga ramidag. Engem na sa hisaya at apilyak laengan ti umadayo. Anya ti kahit asawon da ito, Tanya. Leonard, nabat siya man nagpasulak. Nasaysaya at laengan apo manawa. Tapno anya, makisinarak ka manen iti dayje alalaki. Sanak ngay ayatan, tani Ismail pa'y lahan tay ayatem kasta. Palagunam! Nakasak ka di ang babae. Apay nga rod pumanaw ka. Tapno anya, nagtulag kayo kin Ismail ngagsinubyan kayo, kitda kayon tagdin na. Ha? Napukaw ka din, di pa nagtalag mo kanyak, Leonard. Nagmaumaw ka din, di pa nagayat mo kanyak. Saan ka pumanaw? Taamangan numapatay ko talaga ni Ismail. Saan? Saan, Leonard? Diyak naman namang nagkukan ka na. Makaamon na niya di pagtungpalan ti biyak ko. Sige. Nawaya ka apumanaw no iso ti kayat mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maakit di day takabsat ko. Luklukon langan ni Tanya. Di na pala palubusan nga talaw. Anya ti kunam. Nangag ko ti panagsinsinong ba't nga agasawa tatang. Kaya ni Tanya ti pumanaw. Ngaming gawid kay din ni Leonard. Kastoy kadagsan ti problema da nga agasawa. Agpadaan nyo lakit din nga agkabsat. Ay, kaya magustuhan day tang ibagbagayo tatang. Kaya't ni Tanya panawan ni Leonard. Tap nagtipundan kin ni Ismael asigod akaayan-ayat na. Saan adakes a babae ni Tanya? Isakit yung pala ngamin day siya babae. Saan ka makibiyang iti problema da nga agasawa, Melody? Amok nga idipay akagurguram ni Tanya. Dayta, naagasa kong ti sugat mo. Kaya't ko nga ipan ka iti doktor. Tapno mo mataming anay imbag dagi ti sugat mo. Agyamanak, Nona. Ngayon binaybayan na kumalatan. Uray matayakon. Anya ka di? Talaga ka di nga awanin ti mapanunod mo at nasayaan?
Impanagnak mo lang ang awan ti iskam. Nagsubang kami idi kini Melody. Dahil tati kanayom na nga ibaga kanyak. Lading itig no nasair ko tirik na. Agyaman nakiti kinaimbag mo kanyak. Mana? Ang mga nuday tuyong ti maudi apan nakakitam kanyak. Umadayo ah. Kinatakrot ti panang talikod mo iti problema. No umadayo ka, masapol a para iti panaglupos ti biyag mo. Anya ti kahit masawan. Saan mo ka di akayat agabrod? Tulungan ka. Tulungan na nga agabrod. Gaputa saan ka mauray arumwari ti kwartom tanya. Inanon kan. Tat, Saan ka nagsangit? Awan mauray mo apang mabalaw kanyak. Saan ang nagbaliw ti panagkitakken ka balasan ko? Amo ka saan ka adakas a babae? Basda awak iti kala at apanagbaliw ti ugali ni Leonard. Babalin anak ko laapan laeng ti panunot mo. Nagyaman na kada kayo, tatang. Tanya, saan ka pumanaw? Ni JR ti panunutem. Kaasimed. Isumat lagayam nga impangtan ni Leonard apatayin na ni Ismael. Inatop na nga mi na sumurutak iti panagpanggap ko apumanaw. anya ka di daytan ama pampanunot mo tanya. Makonsensya ak nga minto na. Apay nga min? Anti makita ka agapuna. Adi mo masursurong ayat ni Leonard. Sakbay amaduktalan day tate asawam. Mawat ang tikayat mo asawin, no na. Bueno? Anya ti marikrik ng kina Ismael? No na, no pampanunutom nga'y ayat at pailaang ni Ismael, nagbigdot ka. Nabayagan alinipat ko ni Ismael. Manang Melody, ada kagayam dito'y sangot ti Ridaw ti kwarto mi kan ni Leonard. Nakigtot ka? Kung naktupay kat nga day lamlamang mo. Awan nang ka itibain. Mismo pa'y nga itiunag ti kwarto yung agasawa. Anya ka ti sasawan. Langag ko nga da kasarsarita mi ti cellphone mo. Asino day chay ha? Nino na agayam ko. Ibagagla ang tipod no tanya. Nalimod nga agin inawag kayo kini Ismael anya. Nagbigdot ka no day tati pampanonotam. Sana ka takas a babae. Saan ka niya dadalos? Mabit lang. Sa dino tinakadalapusan kan ni Leonard, ha? Nagado a babae? Si kapay lang a klase? Nagsakit ti panagsasamanan. Ngam ulitek, nadalos ti puso ko. Dala ka ti agsao? Sige, agpapaskalaang iti kayat mo ngay baga kanyak. Ngam sapay la ko ma. Tamalawlawagan tumatlaan ti panunot mo, Manang Melody. Naimbag lakit din. Takim marayo ni JR kan itatang itay makita na. Diyan kaya na makita na ti panagsasakit ko. Dahito'y kadyan ti supapa. Ti panagyasawa ka ni Leonard. Nga uray jakmat ay ayatin. Gabutan na bukaw ko ti panagdalag ko kadakiti lalaki. Ngam, tapno sa anak nga ad-adang agsagapa. Kas ko na ninona. Masapol asursuruay ko nga ayatin ni Leonard. Dakkel tinamnama ka makapag-abroad ka. Dayjay matlang nga agency ang nag-applyam tip nag-applyak di nag-abroad. Agyaman at launa iti adu-atulong mo kanyak. Nona. Ngayon apay nga aramidom ti kasti kanyak. Ibagakkan ka tipod no Ismael. Kaya't ko amaya dayo ka kinitay niya. Maasyanak iti gayam kong hagsagsagama iti agdama. Awan panggap ko amang riribok iti biyag na. Saan ko nga ayatan? Kat talaga asaan mo nga inayat? Nupod no ko mga inayat mo. Saan mo
kumaan na iturod a binaybayan. Ako ka nagbidutak. Ngem nam amo naman ni Leonard. May sapay aga po na kayat kong agabrod ka, Ismael. Kayat ka atulungan amang ornos iti biyag mo. Barang makapagsinublian kayo matlaang kinimanang melody. Nona, naging baglakit din ti panagpuspuso. Baring agbalbali mo ti asawa. Kakaasit ti gayem ko. Kapukin ko na. Dahil matangak no kasano ti kinaalas ti ugali na. Adda kayat ko akidawan ken ka, Nona. Nubilang adagasat ko nga gabrod. Sabi ko ma, awan ti sabali ang makam mo. Uray asino. Saan naglakit niya nagbidot, Leonard? Nino nalakit ni Dirangtay, datan niya ken Ismael itinalimod apa nagkitkita da. Anya? Manang Melody, talaga ka di asaan ka ang mamingga. Kaya't mo ka di nagsina kami iti kabsat mo, akas iti napasamak kada kayo ken Ismael. Ulit man timbagam? Ha? Nagkangsit ka mo na. Kaya mo tutong paan ka ura iti sangwanan ni Leonard ah. Manang saan mo kumadangran ni Tanya pangasin? Sakit mo pa ilan, day ta babae? Luglugon na ka lang araw. Sumatang ka! Pinukawan na. Gapoy ti day ta babae? Sandak ang pagpungtutan. Tamangan lumalipadak ang kabsat ka kan inauna ka. Ha? Sao kami tabakitang. Uray inauna kang siya. Tanya, panawan na kami kinimanang Melody. Uray na iti kwarto ta. Taglinawag kami ti daytoy na laing nga kabsat ko. Sige, Saan ko magustuhan di pa nang magbugaw mo kanya? Sumatang ka kami nun! Huwag na saya taturungan di salitan ta. Rumuwarak man langan tama ka no. Husnal baga! Uray kapsat ka! Nagigtot ka nakakita kanyak noon. Saan mo anam naman ngumayak diti balayo? Win no? Umay ka di manan ni Ismael dito eh. Naibaglakit ita sa daan nagralaki ni Ismael. Apay asan ka makasumbat? Leonard, apay asaan mo ang kinakuyog ni Tanya? Saan na nga mo nga umayak dito eh? Ada kahit ko amamuhan king ka, kat saan nakapagulpudan. Sika ka ditirang tay datan niya kan Ismael tap nagkita na. Awan ti amok iti day nga ibagbagam. Inapudno na. At dagurak kin ni Ismael. Napalalo ang nervyos ko iti may nagsinalangad ni Leonard. Sabsabali mo ti ugali na. adong tinagbaliwan ti ugali ni Leonard. Masabsabidunganan, gapo iti panagsasao ni Manang Melody. Kat anya ti kayat na mapasamak. Agsina kayo. Daytamot ti imbakak iti kadakwada. Ad-adan a kinaguranak ni Manang Melody, gapo iti daytang imbakak. Kasanon numamuan ni Leonard nga may kadito'y balay. Kat atapon na adito ti pagsarsarakan nyo. Payam no na. Dayto yung ti maudi ay ko. Tapno saan ka may ramraman. Saan ko mangagsaksakit kinakamutan niya? Awan pagdanagam, Nona. Maawatan ka. Tsak kaya may ramraman ka. Kaya't ko abuk-bukudak laangan ti panagsagama. Apa yan nagsarimadin ka? Nakastrip ka lang aro din. Agin inom ka dito kwartuta, Leonard. Diya kayo na makita ni tatang ti pa naginom ka. Dilawan nak tamanan. Nagapa. Apay asan ka makasumbat? Naggapu ka iti balay danuna? San ka di, ha? Pinugka anak, Leonard. Apa yan nagbalin ka magtinakas na kanya? Bas lumut lang! Awan tinagbasulat kin ka, Leonard. Mariknag, ngay ayatan nagunay. Kadyak kayat kapasakitan ka. Kanayon amang nagkuking ka na ito. Ngam sinaktan na ka. Salud-sudod king ka na ito. Ay ayatan nakatimat lang. Leonard. Owen, ay ayatin ka. Saan mo pa ya sinumpatan ti damdamag?
Naggapo kay ti balay danuna kat nagkita kayo manon kan Ismael. Jak pagtalikudan. Nagapo agad balay danuna. Ngam saan kami nagkita ka ni Ismael. Ulbad! Manipo dita. San kan ang makarwar di ti balay? Mawatang! Siyak ti makamoy ti asawam. Bantaya ka na imbag, tapno saanan ang makarwar. Di mo pa ilang amin pinalubusan api manaw idi. Jak ka ti may babayin. Anyamatan? Kaya't mo asawan. Nakababa hindi pa nagsinami kini Ismael? Ha? An ko akanunungan day ta apanggap mo, Leonard. Kaslawan pa nagtalik mo kinitan niya. Kanya kumapay lang amin ti pagtalkam kinitan niya, Leonard. Ay na. Nagkulat. Saan ang maagnitan niya? Tapno makisinubyan kini Ismael. Kanya ko matimaganab na iti dayjay alalaki. Panawan kayo manlangan. Masurunak man kinitatang. Natadum ti pa nagdildila na. Sige, pumanaw kan. Awan tumalat serbi ti bagbagam. Pagkamot ang kapsap. Leonard, lawlawagam ko matapanunot mo. Makisinubyan pa yung atanitan niya kan Ismael. Ket nalpasen a binaybayan na daytoy. Saan mo na nga agasawa da itik absat mo? Nagdengdeng nagklagi ti sarita. Denggan na ko mga amam. May sapay, nabayagan, ajak nakita ni Ismael. Saan ka mateng arumrumwar iti kwartom, tanya? Pasensya ka kuman iti asawam. Ang yaman ako na kada kayo, tata. Agsangit ka manen. Na kayo lang hindi makaaw-awat kanya. Ikaday tatimang patpatibkar iti paginagam ko. Gaputa amok, anasaya at ka babae. Ang nagapuna, asaan kayo ang nagtatuluyan ken Ismael? Tada kayo tinaikari iti tunggal maysa. Tatang, Malas ni Melody. Gamanya kuman ang nagimbag. Luag na kaman ni Ismael. Barang makapagkinaawatan dapay kin ni Melody. tatang, ang mga nukalat asumrak ni manang Melody diti kwarto. Kat maamuan na, nga isoda ka ni Ismael di pagsarsalitaan tayo. Napayagan ajak nakita ni Ismael. Napnapanan na ngatan. Wanuan niya ngatan, tinapasamak na. Pasensya ka lakuman, Nona. Makabulan ko dito Saudi, ngam italangan na awagan ka. Awan ka yaman na. Makumikom siguro unay kung kunaklat tayo tinagam ko. Bakil ti utang ko ana imbagan hakam ken ka. Jak amuno kasano ka makapagsubad. Saan mo kumapanunutan na ita? Pakaragsakat di makatulong kang ka. Wan gayam, awan ka diti nang ibagbagam at dati ti abroad? Oray ni Tanya. Saan na nga amuta, saan na adamdamagan. Nabayagpay kiti na di kami magkita. Tapawilan ni Leonard. Basta ka di. Pagatapan nakasyak tirang tayo, itinalimad na panagkit-kita yun. Ay maglakit din ta nagabrodak. Adula una yung tibasol ko kinitan niya. Kaya't numabalin, jakon kayat ngagsagabat. Mabiit laeng. Iting matgayang pag naudan ni Ismael ti imayan tayo. Anya ti kaya tasawan da ito'y Leonard. Apay ngayon ko yung dak. Tumusagaw yung dadang. Ibagam kin Ismael. Yun ibagayo nga datayo. Aslawan tao. Nakarekaptiri daw kang dagiti tawa. Leonard, anya ka diti pang panglipam. Talaga ka di anak po kawan ti pa nagtalit mo kanya. Kat ano ti pagsangitam? Apay, inan ano ka? Awanan ti waya-wayak, Leonard. Sana problema dito kanya. Ngam ti jak maawatan. Noon niya ti pampanunutam nga ramiden. Aday da. Nagsubliada ako si Tatang. Tatang. Sa anak ka nagtuktok. Kung na dagiti kaaruba na anak kasarita. Nasuruk ka nun na 2 bulan asaan da nakit kita. Napanan na ka na.
Saan damot ama ibaga? Saan da kanupay ang napakadaan ti ipapanaw na? Basta, saan da kanulatan ang nakita pa eh. Sige. Lumugan kayo nga roden ito mapantayon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Babalawag ni Leonard iti dayja nga inaramid natan niya. Saan ko akanunungan? Si kalauna iti pampanunutek. Kunak mo sa dino ti papanantayo. Ni ko mamanang melody ti rumbang akin ako iugyo. Jak amo no anya ti agtartaray iti utek na. Ngam sapay kumata saan ka maumumawain. Ipanagnak ko kini Leonard. Ngawan ti dakas ngar aramid tatang. Daita ti kasayaatan launay. Ay ayaten na ka ni Leonard. Ket mabuteng ang mapukaw na ka. Nadlaw ko nga kasla. Lima miis ti panakilangan na kanyak tatang. Ti kabuteng ko. Ngay sukat nak. Saan namot nga tanga aramidon dayta? Nasingpat ni Leonard taniya. Tas daawak na nga pa di mo sinong batan ti awag ko. Amuda ka din, may ka ditoy. Imbaunak ni Leonard ang makitsenda. Iswadya kung sinong batan ti awag mo. Kan amangan numanggagpay ni Manang Melody. Naimbang no saan nakasinurot ni Manang Melody. Saan? Adadimdang asa nga ili na. Amok asan nga imbaga ni Leonard king katiya ay na dito'y balay. Dinamag na ni Ismael kanya. Naduktalan na nga minan ang nabayagan na pimanaw ni Ismael ti pagyanan na. Deta kumamat tate bagaking ka. Nakigtutak. Tain kuyog dak ka ni tatang iti ipapanda iti balay ni Ismael. Anya? Anya ti panggap na? Dahit ang arod ti tsak maawatan. Mabitlaan. Kahit mo asawen. Nabayagan nga amom nga awanan ni Ismael ditoy. Dandanin na ikaglis ti dilak. Kagap-gapo na lang ditoy. Kan saan ang nagbayag tag dardaras. Ilimod ta kumatikandag dito abroad. Kaya't ko idakil laaten. Notan pagrangayan ti biyag ko. At dapay may isa nga ibaga. Imay dito ni Leonard. Kalpasan ang nanuktalan ng awan ka iti pag naidan nyo. Inkuyog da ka no kinitata aristo ni Tanya. Tapay. Jakam, no niya tagtatara iti utak na. Awan gayam. Di ka di mailiw kini Manang Melody. Awagam kumaa. Sa anak tayo nakasagana. Masapol ko maarugyamon ti mga lukoy kenkwana. Uray apagbiit la ang makasaritam. Nadlaw ko. Kaslaad na kayat nga ilimod ni Nona kanya. Anya nga tatay ta. Naimbaglakit din. Tasaan ang naghatap ni Manang Melody iti kinabayag ko anak ityenta. Masapol nga iparignak ti kinadungog ka ni Leonard. Tapno agsubli ti sigod a kinaragsak ti panagden nami nga kasaw. Nagmayat lakit din ti baragtugtugaw mo dito'y salas, Tanya. Ha, panggap mo sa akin di taglibas Awan mo't siguro ti dakas na no agtugawak dito'y sofa. Nita, sabali ti panagsungsungbat mo Manang Melody, ar-aramidak amin akabailak nga agpakumbaba. Tapno na urnos ti panaglilinangan tayo. Kasla ka na yun lata makabasbasulak kada kayo. Ay, di naman sumbasumbatan kag ada masurunak kadga. Sino mo't dito ang mga singsing Hello? Ismael? Ismael. Tanya, sumra ka niti sa ledyo.
Saan ka man nadumdumngag? Sige. Oh, Ismael, apay. Anya ti ibagam, ha? Leonard, agkapi ka pa'y. Dandanik mo't kit di maluto ti si daen tayo apamigatan. Agya mo lang. Makaanain kanya ti kape. Ang bigatak to na di opisina. Kaya't ko tiyag serbikan ka. Ayayatin ka, Tanya. Ay, ayatin ka unay, Leonard. Pasensya ka lang kuman kanya kadagiti na palabas ang aldaw. Nalos unay ti panagkat ko king ka. Kit diyak ka na mapukaw kay tibiyag ko. Saan to ang mapukaw itibiyag mo, Leonard? Gabuta mariknak, tinalaos unay apa nang ipatig mo kanyak. Sige, ituloy mo nga ro din tagloto. Ay na, makapabisin tilot-lotwan. Makumay ko makidi opisina kadagiti ang aldaw tatang. Da kayo malang ti na kamang sapol iti pagnanaidan ni Ismael. Ha? Naitapay. Anya ti panggap mo. Agatap ka kadipay laeng iti asawam. Saan nyo kuman nasaludsuden kanyak day tatatang? Amo ka masirib ka. Saan ka kuman anak katurpos kan bigmak ng anak negosyo? Bawatak ti kayo asawan. Saan bali no diyo kayat? Nang iba unak langan iti sa bali. Kababay mat ka na kayo. No anya man ti pampanunutem. Sige, umanugotak. Oh, apa yan nagsardeng kayo ngagso? Kaslad dapay kayo yung ibaga kanyak. Di mo ka dinadlaw ti kapsat mo. Ti maliyaw. Diyak ag timtimag. Tamangan mo makabasulak manan iti kapsat mo. Kagurgura na kapay lang ron ni Manang Melody no kasta. Ket, maawanan ka adagos ang tinamnama? Sana kas karina ang mapukaw ti gura na kanyag. Tinto na kasagana akon. Pagparanga kiti asawa. Nasaya at dahi ta paggap mo. Maragsa ka na. Nadlaw ko tinagbaliwa mo. Tagbalbaliw ako no na. Tidawagkan ka. Awan ko matipang ibaga ang mga daag dito abroad. Uray ka ni Tanya? Uray asino. Awan sa bari akal kalikagumag may papanggitan niya. No sana ti ginaragsak na itidan na ni Leonard. Awan ti may padamag ko may panggap kan kwa na. Saan kami ngagkit-kita? Kan man-mano pa yan ang maawaga. Diyak kaya may ramraman ka. Ada kumamit kidawag kan ka Ismael. Awan ko mati makaamunto at tinulungan ka nga agabrod. Makaanayan ang natulungan ka. Kan maurnos mo tibiyag mo. Kasta na bambanog kaya si Mang Patita tatang. Agap-gapuan nyo aya. Saan kay sama na panititalon? Ay, nakaadog pa yan, tinainom ko. Ang pudo tinaklata. Aginanaak sa akto agdigos. Saan nyo sinumbatan ti damdamagag tatang? Melody, amo kakaguranak iti dayto nga ibagak. Tapanan nga tan ni Ismael. Kunak tupay kay. Jack nagbiddo ti tinangag ko apa nagsarsarita yaw kin ni Leonard. Pagtintinulungan da. Saan mo kumakagura dayto nga ibagak? Ay, sumardin kayon! Taka kayo manlangan. Talaga anatangkan ti panagpuspuso ni Melody. Ang dumada iti kabsat na. Ang napanan nga agpaiso ni Ismael. Wala, kasla maililiwan ka nangarakot kanya. Nen paglakit din tanda ni JR iti kwarto ni tatang. Tanya, pakawanin ako ma. Awan matbasol mo kanya. Nagyamanak no di nakagura. Manipot ita, nawayakan arumwar iti palay. Ay niramraman pa kit din ni Nona. Saan mo kuman napanunutin dayta? Tinapatag, naragsak ti panagden nata. Ken manipot pa ita, ulitek nawayakan arumwar. Saan ka napagduaduan? Agyaman ako na, Leonard. Ay, ayatin ka. Adadapay kanya. Kayat ko, naragsak kayo iti anak ta. Ha? Tania.
Kas lakit din nagpapaapal na. Makapasun. Kas na makasangit ang pay ka po iti surkon. Saan? Tsak kayatan nga agar ubos na kitiluwag. Saan damot nga minan nga enday kaptirita. Kat nakitak tinaerot apa naging inarakop ni Tanya kin ni Leonard. Hangama. Saan ka nga palin anaraksak, Tanya? Agpada ta asaan anaraksak. Masapol ang makapanunot ak iti pamuspusan. Tap masabitungak ti panunot ti kapsat ko. Agyaman nagtamaragsakan ka para kanyak, Nona. Kalpasan ti pa nagsarita ta. Umay ka pa siyaran di ta. Mailiwak launayin ken kagayan. Di, ay-ayato mo ni Leonard. Karbangan ni Leonard ti maipatay. Taay-ayatan na kunay. Nagtatirong ba ang gayam? Ada umawawag iti sa bali sa cellphone ko. Sige nga, Roden. Enak mo't agdigusan. Bye! Naragsak ka! Tanawaya ka manan arumwar, Tanya. Ngamno ti amom kat napukawan ti panagdua-dua ni Leonard kan ka. Ha! Nagpitot ka! Manang Melody, napudno ni Leonard iti amin ngayong baga na kanya. Amamok ti asawa. Kachak! Diyak am-amo ti kabsat ko, kasta? Ha? Ha! Awan panggap ko makisindupyat kada kayo. Sapay ko ma, tama po nas tumatla ang tiguram kanyak manang Melody. Hindi dahi ta ayara ako mo kanyak kan umis isam sa kumikira kanyak. Malakit ko kita mo ta nagkita. Leonard, saan ka di nagbabawi asyak tinasawam? Pulos. Awan pa nagbabawi. Ada sorpresa ken ka. Amom, agdatagsen ako. Anya? Oh. Adan ading ni JR. Di amo, Oh. saan ako ngagsikupay? Isamat lagayam ang maul-ulawakan aglaladutak kadagiti napalabas nga aldaw. Yes! Kablaawan ka. Adamanin nga umiro ti ayan-ayat yo kini Leonard. Tsak naman nga agsikugak pay. Dito si kukutitan dati pateng-pateg mi nga gasawa. Ismail taytoy. Kasanan taytoy. Mabit laan. Sung batak la dito umawawag. Sige lang, Nona. Naka-online ni Leonard. I-chat ko kan ko na nga daak niti balayo. Hello? Nona, nakaikad din akon. Sakapay ko matamaawat na ni Melody. Ismael. Adlan itan niya dito balay. Ha? O sige, baliwag tong araw din umawag. Bye. Apay ang nagpakita ka pailaang, ha? Melody, pakawanan na ko ma. Sapay ko mataikan nakpaiti sa bari agong taway. Kalpasan ti pa ng baybay am kanyak? Ilawlawag ko kin kanong apay akil lahat ang nagpukawak. Ismael, tumanon ka ang barok. Melody, sangwem ti asawam. Sumrag ka. Agyaman ako. Ay, Ismael, dua atawan asaan da ka anak kita. Unak no anyan tinapasamak mo. Kasangsangpot ko lang manipod sa Saudi, tata. Iso anabayag asaan da ka anak kita. Ay, awan pulos na kaamuan may no anya tinapasamak mo. Sige, agsarita kayo. Nagabrod gayam ni Ismael. Nagnakam dya asawam. Panunutom ko maana imbag. Amo. Ay ayatin nakaunay di asawa manang. Iso ang nagasat ka pala. Apa asan ka nga agsao, Melody? Amok asyak ti adda ababalawan nyo, tatang. Natang sitak ngamin. Saanin aday tati panunutom? Lipati mong tinapalabas. Nasaysayat sa nudwa kayo lang nagsarita, tatang. Danunag ni Tanya. Nasaysayat nga agpaisunusaan ka makibiyang. Kalpasan dahi di apa nagsarita may kininona. Amo ka dumteng to ti panawen, ama amom ti panang tulong kanyak ti gayam mo. Tapno ka abrodak.
Awan pulo simbagbagan ni Nona. Maipapan iti daytabanag. Nasaya at unay ni Nona. Inaklon na kinagura na, hindi binaybayan ka. Ngem injaya na titulong na. Tapno maronos ti biyag ko. Naimatangak ti dakkel na nagbalbaliwa mon. Ismael. Saan kayo madanagan kini Manang? Maawatan na ti amin. Leonard, nagasap ka kinitan niya. Nung nagsagaba man idiga po ta binabayak. Ita, nabirukan ng tipod no ang mga yatkan kwa na. Leonard. Awan rumbang nga pagsangitam. Leonard. Sa anak lang nga naragsak. Para ka na ta. Naragsakak pa'y. Para iti kapsat ko. Kastamatan kin Ismael. Agyaman ako na ikan ka, Leonard. Ay, ayatin ka unay. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.